Hola, muy buenas tardes. Les saluda Alexander Garcés desde aquí en la ciudad de Cali. Bueno, vamos a iniciar con nuestro tutorial de el sonido del chofar. El chofar. ¿Qué es el chofar? El chofar es un instrumento bíblico creado por el eterno Dios a través de un animal que se llama el kudú. Este kudú viene aquí en esta parte en los animales con los cuales ellos hacen una defensa. Pero desde la antigüedad, y escrito está en las escrituras, que este instrumento es un instrumento de trompeta, de sonido, que avisa que ya viene el Mesías, que alerta que ya viene el Mesías, que alerta que estamos en tiempos de guerra y que alerta que eso es un llamado celestial. Eso es un llamado celestial, el cual solamente los entendidos escucharán, como lo dice su palabra en 1 Tesalonicenses 4:3. Vamos a intentar hacer el sonido del chofar. Recuerden que para hacer el sonido del chofar se necesita un calentamiento de vibración, ¿sí? Estimulando la mandíbula, los músculos de aquí, de la parte de la mandíbula. Y lo que hacemos es relajarnos, ya que el instrumento, el sonido y el instrumento nos va a permitir que nos relajemos un momento. Entonces yo voy a cerrar esta puerta, ¿sí? Para tener un mejor oído, una mejor concentración, y ahí ya estoy totalmente en un espacio de privacidad. Es importante tener mucha privacidad, ya que el sonido va al alma y sale a la atmósfera, donde muchas cosas que están en lo espiritual van a salir, van a reventar. Entonces, si quieres tener un poquito de paz, un poquito de tranquilidad, vas a escuchar el sonido del chofar. Y dice así: haz este sonido. Recuerda que el sonido del chofar es una ofrenda, la cual viene de abajo hacia arriba, la cual demuestra que nosotros la presentamos al Señor. De abajo hacia arriba. Sonido del chofar, ¿ok? Ese es un sonido del chofar. ¿Ok? Vamos a volverlo a hacer. Y vamos a hacer el sonido el cual permita que nosotros identifiquemos. Ese es el sonido del chofar. Identifícale. Es bueno identificar. Vamos a hacer otro sonido y vamos a identificarlo. Recuerden que esto no se hace de la parte pulmonar, no, se hace de la parte del diafragma, el cual nos permite tener mayor tiempo. ¿Ok? Vamos a ver. Aquí tenemos este sonido del chofar, el cual nos avisa que estamos en un tiempo de guerra y que estamos en un tiempo donde nuestro Mesías, Yeshua, Jesucristo el Mesías, ya viene pronto. Vamos a darle con este último minuto, vamos a escuchar melodía del chofar.
así dejamos por este instante el sonido del chofar.